pelayanan-pelayanan kesehatan kasiang itu sekarang memang, aduh, perlu sekali. Iyo. Cuma torang jaga tanda tanya besar kwa pa masyarakat. Kalau mo saki mo bapriksa ka mana ini? Apalagi fase-fase yang cuman torang pe saki-saki, saki-saki ringan orang bilang. Ringan-ringan. Dong bilang saki-saki hari-hari. Cuma saki-saki lala. Iyo. Itu kartu KIS itu dia memang harus pake. Biar untuk bilang cuman batensi jo, pi bapriksa, yang penting dorang tahu ada bapriksa itu dia. No, kalau katu dorang rasa dorang sehat, masa le mo tunggu opnam, tunggu rawat nginap, kong baru boleh dibilang mo kase aktif dinas kesehatan. Itu musti ada edukasi pa masyarakat, ada pemberitahuan, ada sosialisasi pa masyarakat itu supaya katu mangarti. Pigi jo no basosialisasi di ketika katu ada posyandu, ada posyandu kan tu petugas-petugas di situ boleh mo sambil-sambil dang. Eh, Bu, Ibu ada BPJS KIS? Oh, sekarang kwa, Bu, so bagini, jang kage besok-besok Ibu mo pi bapriksa, kurang kage dorang nyanda terima. Itu katu musti ada sosialisasi. Biar nyanda secara nyanda langsung dang. Berbicara tentang pelayanan kesehatan. Iyo, iyo. So itu ada juga untuk dia pas dia pi rumah sakit, dia badengar lantaran kadang-kadang dia baku ambe ini pasien-pasien kase, "Eh, Bapak so bagini-bagini." Nih, kong torang dang, kalau saki mo bapriksa di mana? Nah. Iyo to. Iyo. Torang pe kartu ini so nyanda pake, kartu ini kan. Bingung. Akhirnya bingung mo bagimana. Kurang boleh dang kartu remi jo ta mo bawa. Oh, kalau ngana saki, ngana bapriksa di sini, di pa dokter atau pa Pa dokter keluarga. Atau kalau ngana nyanda riki pa dokter, pa dukun jo atau pa sapa.